Tuhan bergugur Dia. Selamat hari Minggu madihita saluhutna, amang inang napi naribot, maradu sude hita tahe naro tubagas joroni tuhatta, naing marsaur mahita dohot tuhatta di bagasat tikion, ima di minggutta minggu kantate, alani tapahibul marohata, jumolo martangyang nahohom mahita. Amen. Hurian itu hatta diguari dominggutta sadarion kantate namar lapatan eddeho kamuma di Jahoba eddenai baru pesalmen bidusia puluwalu ayat sada atong hita akan apinarhamaul ni debata beta mahita mangeddehon eddenai baru di Jahoba marsurak-surak mahita mangolopon Jahoba tapangiar masuarata marolopolop jalamaredde mahita. Endehon ma endena ibaru di Jahoba, aina sokal do ibana. Tapuji ma Jahoba marakup arbab, mardongan arbab dohot suara ni edde, marolopolop mahita di joloni Raja Jahoba, mardongan sarune dohot saka, mardorom malaut rodi isina, portibion rodi pangisinai, martopap-topap ma akka batangaek, rap marolopolop ma akka dolok, ainung ngaro ibana lau manguhum tanoom, uhumon na maportibion, marhite-hite hati goran dohot akka bangso, marhite-hite hasitongan. Edehon ma edena ibaru di Jahoba, aina sokal do ibana. Atong hamuna hinaholongan, beta mahita marsoba, laho mamuji doho pasangapon Tuhan nagok halongangan, Roma hita mengadop tujolona, akka namasihol marnida halongangan, napi natupana maredde mahita. Jehovah Tuhan
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Edeho kamuma di Jahoba edenai baru, ay nunga di pabayan ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pelebegu, nunga di tupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganup jolma na di portibion, sodakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani, say rajai mahami, asa unang manibil hami sia dalan nasitongi. Ale Tuhan Jahoba, patoktong marohanami marhapor siaon tuho, marhite-hite tod di parbadia. Amen. Patik ni debata si hanguluhonotta di minggu kantate sadarion dienet sian sada Petrus bidudua ayat 10 pitu. Marhapat tunon mahamutu sasude, haholongi hamuma akadongan, habiari madebata, pasangap maraja. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata, lao mangulahon na hobar tupatikna. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maredehita sian buku Ede nomor 432 ayat sada.
bata Jehovah, debata na patupa akka halongangan, debata na patupa haluaon dohot hasitongan, diadopan ni akka bangso. Na manguhumi portibion, marhite-hite hasitongan dohot hatigoran, na pungudo haminuaing di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hatigoran nami, na mangasahon asiniroham na godangido, say asima roham ditangiang dohot elehelek nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata, na patupa hasitongan dohot hatigoran, asima roham dihami. Ale Tuhan debata, na patupa hasitongan dohot hatigoran, di idahodo parsorion ni bangso nami, nang sadok portibion, alani mara kopit 10 siaon. Alay Tuhan, di tonga-tonga ni mara alani kopit 10 siaon, say adong dope hakorason alani porang di piga negara di portibion. Alani asima roham dihami nang dinasida, natongon mga dopi parporangon ala huaso. Godang nagabe marsikor jala marukil, tarlumobi marado pondak danak dohot akaparopuan. Say pasada manasida, asadao parporangon. Lehon dame na siya koy, asa jupalas ni roha di tonga-tonga ni parukilon, ala ni kopit 10 siaon. Ale Tuhan debata, na patupa hasitongan dohot hatigoran, asima roham dihami. Ale Tuhan debata, na patupa hasitongan dohot hatigoran, di tonga-tonga ni mara ala ni kopit 10 siaon, boy dolam godang akaparukilon, nalam doras jala koras, alay didok naposom apostel Paulus do, asa marlas ni roha hami dohot akka na marlas ni roha, jala tangis hami rap dohot akka na tangis, alani dang boy hami holan manarihon diri nami sadiri, ikot takas do marpanarihon dia kadongan, takas masyatuan di nasa parsorion ni dongan, naing malam takas roha na marsitukulan, dohot masitupahan, asa unang adong madele, unang adong natalu di bahen parukilon, alani mara kopit 10 siaon. Ale Tuhan debata, na patupa hasitongan dohot hatigoran, asima roham dihami. Ale Tuhan debata, na patupa hasitongan dohot hatigoran, tutudo ikon adopan nami ragam ni sitaonon, ala makaporsiay Kristus Jesus. Alani unang paloas hami gali jala talu, binahen ni akaparukilon dohot sitaonon, tarlumubi di masa ni pandemi COVID 10 siaon. Alay, toktong gomos maniop hasitongan dihatam, songot Tuhan Yesus na manaluho pangujunan ni sibolis di halongonan, maporus do sibolis sisian jolona. Porseado hami, marujung do akasitaonon, jaladang tagamon luasomu akasitaononi, torus manusay ngulu nami. Pargugoy mahami, asa marbenget ni roha hami, masa akasitaononon, unang talo hami, tuksura pe masay porsuk jala posahu ilalahami, alay na marujung doi patupaonmu, asa marhamonangan, jalalas roha di ujungna. Ale Tuhan, asima roham dihami. Ale Tuhan debata, na patupa hasitongan dohot hatigoran, asima roham dihami, jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha, dang lomo roham midahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadik kodalan na, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani i, ubain dipangido hami, say sudati matorutorum, asa unang mangunay betu hami, say sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham,
Sai pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, songonodo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maaugaku tuhamu, guru hok kamu masian au, aina lapok doau, jalana serep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, ai lapok doaugaku, jalan yang dodohot nahu papor saton, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 655 ayat sada, Yesus Tuhaku di homa awon.
Hatani debata turpuk di minggu kantateon, ima natar surat di 5 Musa bidu 30 sada, mamuka sian ayat 14, sahatu ayat 22. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa, idama nung ngajupang ne ajalmu, namate maho, atong jo masih Joshua, jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani, asa martona au tu ibana. Jadi laho masih Musa rapdohot si Joshua, jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani. Jadi taridama Jahoba di bagasan udung-udungi, di bagasan obun na marsi jongjong, di atas pitu ni udung-udungi do marsi jongjong obuni. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa, idama nalahomodom maanggoho, gabetop dohot aka opum, hehe maanggo bangsoon, jala marmainan mangihuton tu aka debata si leban, di tonga-tonga ni tano si bongotan nai. Jala tadi konon nasida do angguau, jala osionna do padan nau kubaini tu nasida. Jadi marsi gorgor mari masu di ari nasasadai mida nasida. Jala tadi konok kuma nasida, jala padau kuma bohiku sian nasida, asa sudah nasida marhina mago. Ia dung mangonai tu nasida akahina mago godang dohot hagogotan maragam-ragam. Dohonon nama di ari nasasadai. Da manginona do akahina mago otwau. Ala so di tonga-tongaku debatakku. Alai anggo au toktong do padauku situtu bohiku di ari nasasadai. Ala saluhut hajahaton nabinahenai. Ala naung marbalik nasida tu akka debata sileban. Nuaik pe surat to kamu ma dihamu edeon. Jala ajar hor kamu mai tu hala Israel. Jala memehon tu bagasan pamangan nasida. Asa edeon gabe sitidangi diau dopak halak Israel. Ia dung sahat nasida hubuan masuk tu tano nang huarihon hiat tua puna. Tano habaoran ni susu doh situak ni loba. Jadi dung mangan nasida jala bosuran maradu mok-mok. Marbalik manasida tu akka debata si leban. Jala marsoba tu si. Alai tuisan nama anggoau. Jala osion nama padan na hubaheni. Jadi ia dung manginona tu nasida. Akka hinamago bolon dohot hagogotan maragam-ragam. Ikon edeon mamanidangi dopak nasida. Aidang jadi lupai sian pamangan ni pinoparna. Ay takas do hutadahian tubuh-tubuh ni rohana. Naung pinajadi-jadi ni rohana hian sadarion. Tagan sosaha do pinasida hubuan tutano naung huarihoni. Jadi di suraton si Musa ma edeon dinasadari. Jala diajarhon do itu hala Israel. Ima sahatna martua ma akan atumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 453 ayat sada. Santa
tidakkon maha porsiaw tay, songon nahina tidakkon ni dongata saha porsiaun di sadok portibion, rak mahita maddok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinuwon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tumarutor dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pai mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato panelak Kristen akan nabadia, dohot diasan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Damang dainang haha anggi pinaribot na hinaholongan ni Jesus Kristus, tabege matiting ni huriata, dohot barita parhepengon ni huriata di bagasan mingguon, dohot nalaw si pamasaon tu minggu nanengro. Na parjolo ia guarni minggu taima, minggu kantate, edehon hamuma Jehovah edenai baru. Tema bulan Mei 2020, mamaritahon barita nauli tunasa na tinopa. Topik minggu mangedehon haluaon sian Tuhani. Napaduaon torop ni ruas nama dohoti par mingguon di Jabu, ima parupuan 52 halak, bawa 55 halak, sikola minggu 30 sia halak, pungusude 146 halak. Patoluhon mar minggu di Jabu, hobar tu buah-buah natajalo sian pamareta, dohot surat parmahanion sian pucuk pimpinan HKBP, alana masa dosahit nama sairenge, naboi mangorui hahipason, sialani i tapatupa par minggon di Bagastabe, ima minggu tanggal 10 Mei 2020 di minggu kantate. Tamulai ma pukul 10 WIB. Dung jolo makuling giring-giring ni garejata, acara minggu kantate 10 Mei 2020, boido tapai hutihut di media sosial manang YouTube o culus channel nahina hobasan ni parhalado ni huriata mulai pukul 10 WIB. Paupaton, pertanyaan lingkungan. Masohot do pertanyaan lingkungan di bagas ni ruas ni huria di hari Kamis, di tanggal 14 2020, alai toktong mata patupa pertanyaan ni di Bagastabe, marhite nama bake buku pajonok hamuma tu debata, manang mendekat kepada Tuhan. Palimahon, patadahon padita resot dohot calon situa. Mulai minggu jubilate tanggal 3 Mei 2020,
nung ngabe merdalan pakobasyon ni Pendeta Martin Gultom SSI Teologi gabe pendeta resot rap dohot inang Nur Cahaya baru manurung STH gabe calon situa sian lingkungan Rura Pasar manang si maung-maung dohot amang Dotrandus Petrus Purba sian lingkungan komplek Akristop gabe salon situa na nasida pinangidohon ma Pendeta Martin SSI Teologi dohot keluarga suang-soni calon situa inang Nur Cahaya baru manurung STH dohot amang Dotrandus P Purba suang-soni keluarga Roma Nasida Tujolo paunopon nasorang na di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2020 di basa-basahon tuhata dosa dadak danak bawa di keluarga BTS si Manulang inangi Borsimbolon sian kompleks Stadion Tarutung hipas dodak danaki suang-soni nang natorasna. Napapituhon ulang tahun kelahiran ruas ni Huriata na marulang tahun di bagasan semingguon ima ulang tahun kelahiran sian tanggal 4 sahat tu tanggal 10 Mei 2020 adong 4 halak. Parhalado dohot sude ruas ni Huria HKB Palmarum Resort Palmarum pasahaton selamat ulang tahun sai gajang ma umur muna jala di pasu-pasu tuhata mahamu saluhutna. Goar-goar ni namarulang tahun adong doyamang di acara ta ganup marsada-sada. Napawaluhon pelean minggu di Jabu. Pelean minggu sian ale-ale ni HKBP Palmarum. Keluarga NN sian Jakarta kolekte na perjolo dohot na paduahon ditransfer via BRI atas nama Edward Perlindungan godangna 300.000 rupiah. Pelean minggu na dipatupa di Bagas Tabe sian mulai tanggal 10 sia April 2020 sahat tu tanggal 3 Mei 2020 boima amanginang tabereng di acara naung adong dihita ganup marsada-sada. Barita parhepengon ni Huriatta. A. Pelean. B. Pelean bulanan dohot pembangunan adong sian 12 keluarga. C. Pelean amplot periode pertama adong sian 2 keluarga. D. Pelean amplop periode kedua adong sian sahalak keluarga. E. Hamalateon sian sahalak keluarga ima sian amang BTS Manulang inangi Borsimbolon. Dohot udutna rekapitulasi persembahan bulanan dan pedulit yang partunggul tahun 2020. Songoni ma amanginang tikting ni Huriatta mauliate madihita saluhutna mauliate madidebata tapasonang marohatta martangiang mahita. Ale debata Jehovah amanami marhite Tuhan Yesus Kristus si hokopami. Mauliate mardongan puji-pujian hasangapon madipasat rohanami tuadopanmu ale Tuhan. Dihilalahami do holongmu do napaporhatok kami. Boy hami sahat tu inganan na pinarbadian mon. Ima di parminggon nami ditikyon di minggu kantate. Saluhut na Tuhan ngolu dohot lakanami. Tuasini roham dohami maporus. Aidang terpangasahok kami anggo hadirion nami. Apalagi madipartikyanon ale Tuhan. Dinagodang do marsak sude akaluat na diportibion. Ima na masa sahit na renge. Ima na nidok na pandemi COVID sada sia. Tanghuat tu si hami o Tuhan na masaon. Alay tahutan do hami sa luhut na hinorhon niyon. Godang do peraturan Tuhan madok. Songonon maulahon. Songonon mabain hamu. Sa luhut na Tuhan na boy day ulahonon nami. Moloholong mi na patureon hami. Dohot na margogoyon hami. Alay dang natuki Tuhan laho mangalehon jaminan. Haluaon nang hahipason di hami ganuk marsada-sada. Alay ise do na patupa haluaw ni, holak kodo Tuhan na boy mangaleon haluaon, terlumobi hahipasod di hami akan natin opamon. Alani Tuhan si parbinoto doho di namasaon,
Mangelek kami maporus kami saluhut na tua dopanmu mangido martangiang. Asa asini roham ma Tuhan napatu reon kami saluhut na. Napadenggaton na masaon asa unang be adongon. Asa tu tiki-tiki na lehet na binuhulmu. Say maon soar na masaon. Asa unang marmarah kami Tuhan di parngulon nami. Unang mabiar kami Tuhan dia kaulon nami. Nang dia kapardalanan nami ganu marsada-sada. Adong dolas ni roha dia kana masa di huriamon. Ima akan ulang tahun akan akon mi. Lam tabay ma Tuhan tujuluan narion akalas ni roha. Marhite ngolu na dumenggan. Tabam mo hahipason ng gadyang numur. Soni dope Tuhan akaparhobas di huriamon. Sian uluan nami amang padita. Sahat tu situan ng guru huria. Totong maramoti Tuhan jala pargogoy. Asa lamalo hami Tuhan mangulahon pajuon ng huholoy hami. Asa marbadia guarmu jala marsanga po sa liling-liling na. Saluhu na Tuhan ruas ni uriam. Manang didia penuang Tuhan hona mga ramoti. Asa di bagasan hahipason ng haluaon ng pakirimon na mangulu. Tarlumobi depe Tuhan akayan akon nami boru nami di tano parserahani. Di natotong na yung mabir na sida alani na masaon. Homa Tuhan na mga leon pos ni roha. Patarutu na sida akan narikoti Tuhan dia ka perdagingon. Tarlumobi gohi todi na sida doh tatami. Asa nang maparpikiran na sida. Asa totong mian di dalan lomo ni roham. Di sude aka ruas ni uriam atik adong akan nadi parserahani mangibati keluarga nang anak konna. Totong leon hahipason. Asa tutikinan ng roboy hami pajupang musay di parsaron nami di minggu di bagas joron na pinarbadian mon. Jojo dongolu nami on Tuhan tahutan. Ala olo do hami mga sahon gogo do pikiran nami. Alay apala dio basot Tuhan. Unang beadong siya kami akaparrohan na jahat. Akaparrohan na olo mga sakon gogona. Alay di bagasan mian hatam mahami sa liling-liling ali Tuhan. Asa totong hami marlas ni roha. Ati adong akan namarsahi Tuhan pamalum. Akan nalilu jauh asaro tu dalan lomo ni roham. Akan nagale pargogoy. Akan namale pabosur marhit. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Dihamuna amanami inanami dengan sahuria di HKBP Resort Palmarum, Distrik 2 Silindung. Songondalan nami patad dahod diri di tonga-tongani huriata tada naung sahat tu kami serah terima na pinasaha ni opui purus nunga serah terima kami dohot padita obek marbun di arena salpu. Marhite napasahatok kami saotik di bagasan tikyon dalan nami patad dahod diri di tonga-tonga ni huriata paima dapat dihita ari nauli nadenggan naung sinakapan ni huriata di pangojak konon dohok pabor haton padita reset HKBP Palmarum nai baru ba las marohamuna majalohami songon partinadaan saotikon. Ia hami padita Martin Gultom sian HKBP Tegal Alu Resort Kalidres nuaeng marhubas di tonga-tonga ni huriata jala inata padita teti Sabrina Rotua boru tabunan natongon mangula di HKBP di Hatopan di Biro Okumene. Rap mahami do sadayana kon nami boru na marguar setirta. Haduan dung dapot tikin aulina denggan masih tetapak kita mang do inang dung sipul dung sidung akka pandemi koronaon asabui hita marsaor di bagasan las ni roha paima ari nadenggan naung direncanahon ni huriata atong masih tangyangak kita asa tibu salpu akka namason horasma dihita. Shalom, selamat hari Minggu mari hita saluhutna. Mandok mole ate doa tu Tuhani ima dipilih uluan ni huriata hami nagawe situa calon situa nalaho
mengalayani di huriat tahun. Saya dilihat Tuhan mak diaul hahipason jalabui hulahon ahan anak silonon itu hatuau. Tangnya ko kamu na hami amang inang asabui hami mangulahon akan hobar tulomon rohani Tuhani. Maula tema dihita saluhuna. Shalom. Selamat hari Minggu madihita salutna. Mandok muliate tutu hatta di siala nong dipilit hami gebe calon situa di huriata di HKBP Palmarum. Sehingga ma didongani Tuhan hami dilian kekuatan asaboi hami mangulahon tugas calon siton tujulan yarion. Butima muliate. Maredde hita sian bukwede nomor 435 ayat 3 marolopolop todiki. Jesus, Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Amuna kadaongan na hinaholongan itu hatta selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani debata di bagasan mingguta sadarion. Imana tersurat di buku Pangukapon biddu 12 ayat 10 sahatu ayat 12 songonon ma hatani debata. Dungi hubege ma suara nagugu di Banua Gijang namandok nungasahat nuaing haluaun dohot haguguun dohot harajaun ni debatatta dohot hamuliaon ni Kristusna ay nunga dipabali pangasungi na mangasungi akkahaang kita arian dohok borngin di jolo ni debata nunga ditaluihon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata na hinatidakkon nasida dang diparhamaul nasida hosa nasida rasi rasa mate dibaheni marlas ni roha mahamu akka Banua Gijang dohot pangisina marjea matanui dohot laut ainu ngatuat si polisi tuhamu marimas situtu ai diboto otik nama tikina ima sahakna. Dia muna akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus guarni mingguta sadarion ima minggu kantate imana dienet sian pesalmen sia puluwalu ayat sada namandok edeu kamuma di Jahoba ede nai baru macai balgado gunani ede jala macai balgado gunani marede macai balgado nang gunani akan amar musik imana taparda dahon nagudang do pakorhon ni ede musik di bagasan nguluni jolmai isarani molotai ngoti kita gelek kita di nama jaha mangapil
taringot tu alfabet A, B, C, D, sahat tu Z. Dapot tado umura molo dia dehodo edei nang alfabeti. Sialani do molo digorahon di bagasan minggutta sadarion asa marede hita yaka ede nai baru dang tarsirang taringot tu kesaksian na adong di bibelta taringot tu ede. Godang do di bibelta di patorang hamonangan ni akan aporsea ditikina marede nasida manang ditikina marmusik nasida monak maralohon akka musui. Na parjolo boy tahida sada kisah taringot tu bangso Israel. Na mangaloha tebo Jericho marhite suara sarune do edde ni bangsui. Maredde do nasida tung macai uli. Jalabui maloha tebohi binahen ni hapor siaw nasida ditikina maredde. Di perjanjian nai baru pe dapat tado taringot tu eddeon. Huaso ni edde na di bagasan hapor siaw. Ima taringot tu si Paulus do si Silas ujutar hurung nasida di Filipi. Dinatar hurung nasida targogok do nasida dangadong bea hasi ulaw nasida di bagasan hurungani. Alai pitor maredde do nasida edde puji-pujian tu debata gabe bui buka ma rate nasida jala ukap manang pitu pencarai. Siani do naing dohonon niturpukta di bagasan sadarion molo maredde di bagasan las niroha dohot hapor seaon tung margugu situtu do ede makkamonakok kita di bagasan golutta. Di bagasan turpukna di jahan kaning tuhita saluhukna ima buku paukapon ima sada paukapon na pinasahak ni debata tu sahalak na posona na markuar si Johannes ima na patuduhon hamonangan ni Tuhatta Yesus Kristus maralohon si bulisi edde hamonangan do na dipatorang marhiti ayat 10 sahatu ayat 10 duai ima manggobarhon Kristus na bui patudukon simbolis na digobarhon dohot hata biru-biru na martudu-tudu tu Tuhan Yesus dohot hata naga na martudu-tudu mai tu simbolis talu do simbolisi binahen ni Tuhan Yesus marhite-hite mudar na durus na mangobarhon tu hita mando inang na hinaholongan ni Tuhatta hamonangan ni Tuhatta marhite-hite ni mudar ni biru-biruwi paingot tok kita muse taringot tu pesan Paskah nama cai balgai kematian Tuhan Yesus maboan hanguluan nasaliling-lilingna molutung mate ibana satokin alai dang nagabe satorusna ibana mate alai takas do nata pestahon di hari Paskahi di hari patuluhon mula manguluma ibana sian namate jala dina mula manguluido takas do pesan Paskah tu bagasan ngulu nina porsea Allah telah menang melawan kematian. Allah telah menang melawan sibulis nasai toktong pabiar-biarhon ngulu ni colomai. Sialani amang do inang dan tarsirang terpukon sian situasi na masa di bagasan hati hai. Malotung digobarhon di bagasan terpukon akapar banua gijang do na mangedehon suara nagugui. Nunga monang nunga sahat haluaon nasian debatata dohot hamuliao ni Kristusi dang naholan di banua gijang hama masai alai sasitong nananeng dohonon ni Tuhatta edde las niroha nasian banua gijangi saha donang tu portibion lao pargogoihon akan aporsei na di bagasan hagogutan ninguluna asa pos rohana na dihamonakon Tuhatta do akan aporsea diban mangulu do si Johannes hati hai di bagasan zaman kekelaman persekusi ni akan aporsea dilele do nasida akan aporsiai dang bui bebas nasida lau marsobba tu Tuhani gariada di sude akka gerak pelayanan kegiatan parugamon nasida dikucilkan do nasida jala molotung diboto akka bangso Romawi do akka parugamo Yahudi na porsea do nasida hala Kristen do nasida di paburu-buru ma nasida hinorhoni di
Di bagasan ngulu nasi songoni boy do honon tung haci do parniahapan nasida nama meop haporsiaon maradopon Kristusi. Boy tahilala olo dora alani maol ni mameop haporsiaon ni gabi olo mago haporsiaon nasida. Boa bayanon nasida lau marsoba di bagasan ngulu na di paguru-guru. Tung biar situ tudo na ngamangalaputi ngulu nasida na martuhani. Bui dohonon olo dora gabe mago semangat ngulu nasida. Olo dora gabe mago haporsiaon nasida. Jala olo dora gabe mago nang pakirimo nasida di bagasan Tuhani. Sialani dari bagasan turpukon edde hamonangan marhite buku pau kaponon naeng pasahat tuhita akan aporsea na parjolo sahali ima akan aporsea na mangulu uju mangulu dope si Yohanes di buku pangkabonon bahwa setiap hal, setiap persekusi, setiap kesusahan yang mereka hadapi alani haporseon nasida dang pangabat di bagasan hagugoni Tuhan. Dang umbalga huasoni portibion, dang umbalga huasoni sibolisi lau mangagohon haporseoni akka naporsea. Ale ditiki situasi nasongonima ro debata marhite-hite edde hamonanganon asa paposson rohani akkana porsea hati hai namonang do sude akkana porsei molo dihabengeton haporseonna di Tuhani. Pahehehon semangat hidup nasida, pahehehon haporseon nasida, jala pahehehon muse pakirimon nasida dihaluau napinasaha ni Tuhani. Adung sada ayat nama cai bagas di bagasan ngulun naporsea nang dihami. Ditiki kita meragukan akan kekuatan Tuhan menolong kita. Yesaya 59 ayat 1 berkata, tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menolong kita, dan telinga Tuhan tidak terlalu jauh untuk mendengar keluh kesah kita. Nana yang mandok di sia mandok inang nahina holongan itu hatta debata par holong narade maniuk tangan nina porsia pahehehon haporsiauna nadong do debata humokok nasida ima bohal haporsiaun nabui taputik di bagasan ngulutta songona dihilalani akan aporsea hati hai uju sahat au kapon ni debata tu si Yohanes noaeng songot pabahenan ni debata di bagasan turpukon saha donang tu situasi ni ngulutta di bagasan ngulutta sinuaengon di bagasan ngulutta sinuaengon toktong do hita terbatas laho marsobba tu debata terbatas hita laho masuk tua kaulaun sosial nang paradaton modding mana modding alai dang bui tikiro buka masa ada punguan alai badang bui dohotan buka do pintu di gereja alai dang bui hita marsobba bebas ala ni sahih renge covid 10 siawan ngatung manubuhon si tahun nai baru do situasi tanwaeng marhite-hite wabah corona manang covid 10 siawan sado nung ngabe mabain gali haporsiawan molo sai tapaihut-ihut akka sahih corona gari ada sahala parjamita mandokon tapaso mak wacana taringot tu coronaon asa unangi mangisi utok-utok tainan gabe mabiar gabe lama biar marsi jalang pedang bui gabe ubiar don waeng jolngon daripada sakit demam daripada bersin mahol dos itu tuh dampak ni covid 10 siawan ahana dialami ni akan aporsea hati hai toktong dosaha tu bagasan nguluttan wae bolona jolo di akan aporsea musuna ima bang soromawi do akka parugamo jahudi molon wae nasutari deido nagabe musutta atong ahama sipeo kota marhite turpukon nabui hita dohot mangedehon edde hamonangani atong tuhatta do nau monang marhite-hite mudarna nadurus tuhau pinor silangi jala
tuhatta nasai toktong olo manangihon akka tangyatta olo manarehon si pariana laho manangihon holsotta. Itulah Tuhan yang kita percaya. Tuhatta Yesus namunang maralohon naga maralohon sibolisido naga besi piokota di bagasan haporseau naing dohonota. Allah telah menang, maka sekarang Allah juga akan memenangkan kita. Allah yang menang itulah yang akan membuat kita semakin bisa berhidup dengan baik, mempertahankan hidup dengan baik di bagasan iman, di bagasan pakirimon, di bagasan ngolu narap dohot debata, di bagasan ngoluta atong las marohatta marede dituhani. Marede dituhani ima mangida hina denggan napinatupana di bagasan ngolutta. Akka ahan ari pinatupani debata di bagasan ngolutta taetong mai dalan di debata laumar bogoyok kita. Asaido tubuh mapakirimon nai baru tahapor siaido tangan Allah itu tidak kurang panjang untuk menolong kita. Tuhan tama mamasu-masu kita di minggu kan tateo. Tae dehon ma edde nai baru, edde hamonangan, edde nama kirim di hamonangan ni akana porsea marhite-hite hagogo nasiat Tuhani maralohon akamusu naso taridai. Marhite jamot tita di bagasan ngolutta. Molotung disuruh pamarenta stay at home, bas stay at home ma. Alai unang terus di home. Bui dong ulau-ulau, alai tapakke mau protokol kesehatan dengan baik. Tapakke masker dang alani nama biar kita hona corona, alai asa unang sahak donang akka sahit nasian kita tudongan. Melotung pedi baik kita disuruh marsuci tangan terus taulah mak. Melotung pedi tu hita dang bui dope hita marminggu di gereja. Bataulah mana asik. Marminggu di bagas tabe. Memindahkan bait suci Allah ke dalam bait rumah kita masing-masing. Di sido hataridaan hamonangani Kristusi. Ketika pintu gereja tertutup, rumah-rumah menjadi bait Allah untuk menyembah Tuhan. Disitulah sibolis ngatalu binahen nih Tuhan teh. Margogo mahita salut namang inang mangedeho nene baru di bagasa Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Ede hamonangan sian banua gicang. Ide di suara ko ali Tuhan marhite-hite akka suru-suruan doh pangisi ni banua gicang. Di pasahato tuhami nuaeng di partikian sinuaengon. Ede namarisihon hamonangamu maralohon sibolis. Nasai olo mangago habor seon nami. Nasai olo mangirik kami ali Tuhan dau siakong marhiti akka godaan napinatupana di bagasan ngulunami. Edde hamunangan nasiak koi ali Tuhan na diedehon akka suru-suruan do pangisi ni banua gicangi saha manwaing tuhami. Asa tubuh nang pakirimon na mangulu di hami Tuhan di tengah-tengah situasi na mencekam nuai ngalani pandemi COVID-19 siau. Pos rohanami ali Tuhan. Hamonangan napinatupam na julu saha donang di partikian sinuai. Molo terus hami ali Tuhan marbengek ni roha satia di hapor siau nami. Nadong doho naumbalga huasona martibakkon salhutna. Maulia tema di hatam ali Tuhan. Pasu-pasu saluhut napa akar ruas ni huriam di HKBP Palmarumon. Pasu-pasu saluhut na mulai sian nama tua sahatu danak ali Tuhan. Asa dinas sobue dope hami Tuhan lau marminggu. Marpungu di bagas corong pos rohanami. Didongani hodo akar ruasmu lau pajongjokon langgatan di bagas nabe. Marsob batuho miak ko mamasu-masu di bagas nabi ngali Tuhan atau ngali Tuhan saya ramoti mahami
Asa totong margogo kami dipakkirimon na mangulu. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus, nama kamonakon paraluan, maralohon si polisi. Amin. Maret demahita sian buku ede 125 ayat 1 ayat 2 marlas niroha hitau pamupelian huria jala pelian napa duaun tu hatopan. Edeu hamuma edenai baru di jahuba marhite namar panarihon tua kadongan. Tarlumobima alani mara COVID-10 sia sinuaingon. Rohana takas masiatoan dina saparsorion nidongan. Masitukolan dohok masitupahan asa undang adong nama deli jala talu binahen ni mara COVID-10 siaon. Hatani debata mandok di Rom 12 ayat 15. Marlas niroha mahamurap dohot akka namarlas niroha. Jala tangis mahamurap dohot akka natangis. Patupa mahami asa saya toktong marpanarihon tuaka dongan. Seleling di portidio kita ikon aluwatta lumbar kilon alani toktong magumosita maniok hasitongan di hatani debatan sama Tuhan Yesus nama nalukon pangujunan ni sibolis di halongolan maborus do sibolis sisian julunan ikon marujung do si taonon jaladam tagamun wasonna akka si taonon iturus manusai murta alani toktong marbengit miroha unang talu tumpe matsai porsuk jala posa si taonon ni ay say na marujung do'y bahenon ni
matang yang Ali di bata amanami na di badua kijang Podo haroroa di salubut silihun-lihun nadinggan no nasa tulibasa namorius Kupasa tami masya na dilihun itu kami pilihan nami tupo Saya jalo baik kebiwak na kucus di jolo Pasu-pasu may jala ramoti Asal parsia kami pilihan nun Patipul kon harajon Tonga-tonga di Puriam Dohot di Portibion Buhay maruhanami marahite-hite totim Asal muda dehami kudang misi lehon-lehon mitu kami Asal gir-gir kami mandok mauliate tuho Marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Amin. Saya binar badia bagwarmu Saya Roma harajon Saya saltu malokone roham di bantongon somona di banwa ginjang Lehon matu kami sadarion panguluan siapari Sesama dosa nami somon panesa nami Di dosa nidongan namar dosa tu kami Unak kami tukipon tu pangunjunan Palua mahami sian pangan Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama Di sodapkon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana kita Di dompakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorkon ma damena tutotim Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna nunga tatangihon be barita nauli napina tolhas nina poson itu hatta say anggiat mai pahotton hapor seota jala mangalehon hangoluan dihita na tinggal di luar tahun nang na di luat parserahani pena. Selamat hari Minggu madihita saluhutna Horas. Jalanmu tak terselami oleh setiap hati kami, namun satu hal yang ku percaya, ada rencana yang indah, tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku.
nyata di dalam hidupku.